Governu liuhusi reuniaun Konsellu Ministru deside halo suspensaun temporária no revizaun ba konkursu públiku iha admisaun ba kursu formasaun ajente PNTL. Kuarta-feira ne'e, Governu através reuniaun Konsellu Ministru aprova projetu rezolusaun Governu ne'ebé aprezenta husi Ministru Interiór, Francisco da Costa Guterres, kona-ba suspensaun temporária no revizaun ba konkursu públiku admisaun iha kursu formasaun ba ajente Polísia Nasionál Timor-Leste. Nonu Governu Konstitusionál hakarak asegura transparénsia, legalidade no kredibilidade iha prosesu rekrutamentu, hodi konsidera dúvida no preokupasaun sira ne'ebé hato'o husi kandidatu sira no entidade oioin kona-ba kumprimentu ba rekizitu balun no regularidade iha faze konkursu nian. Nune'e iha rezolusaun Governu prevee suspensaun temporária ba konkursu no reforma mekanizmu supervizaun no fiskalizasaun. Ho desizaun ida-ne'e mós determina halo reestruturasaun ba Komisaun Monitorizasaun no Fiskalizasaun ne'ebé sei integra membru nasionál no internasionál sira independente. Nune'e mós halo revizaun kle'an ba faze hotu-hotu husi prosesu selesaun nian, ho objetivu atu hatene loloos faktu no potensialmente adota medida koretivas. Prosedimentu ida-ne'e, Governu iha intensaun atu hametin sidadaun sira-nia konfiansa ba instituisaun públika no atu garante asesu ba Polísia Nasionál Timor-Leste ne'e hala'o ho justu, imparsiál no tuir lei. Reportajen husi ekipa Televizaun Timor Post.